chifukwa cha ine anazunzika koma chifukwa cha ine Yesu anazunzika koma chifukwa cha ine Yesu anapachikidwa Mani mai mai kuti tipulumuke ikumbuke ifa ya Yesu inari ya chisunde anamukira Getsemani mai mai kuti tipulumuke anamunyoza njira yose Yesu kuti tipulumuke nakwapulidwa kwa Pilato moi moi kuti tipulumuke anamunyoza njira yose Yesu kuti tipulumuke nakwapulidwa kwa Pilato moi moi kuti tipulumuke Yesu anazunzika Mkondo wake wa Yesu yo moi moi unalihulimbira anakwana wakatatu moi moi kuti tipulumuke mkondo wake wa Yesu yo moi moi unalihulimbira anakwana wakatatu moi moi tipulumuke Maria Magdalena mai mai analawira kumanda mufuni ranji wa moyo moi moi wakati bantu akufa Maria Magdalena mai mai analawira kumanda
manda mufuniranji wa moyo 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 pakati pantu